Hello everyone, this is Teacher J, Excel in PSLE Maths. Question number 83. Relay one. The arrowhead of a spinner in a clockwise direction. relay 要转它的这个转盘，上面有一个指针，它是以这个顺时针的形式 clockwise direction， 顺时针是大概是这样子的，对不对？所以说 relay 它的转这个指针的时候，它是这么转的。OK，from the segment mark 0， 从0这个部分 to the segment mark 10 as shown below. Which one of the following is the best estimate 啊，最好的一个估计for the angle turned by spinner。我们知道这里是一个，其实这个应该可以算作一个叫做 regular hexagon， 这个叫做正的六边形。For a regular hexagon, can divide 360 degrees into 6 equal portions. So for each segment, each portion will be 60 degrees, and 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3啊。但是呢，它转过的角度呢，可不是 3哦。3 minus 1 equals 2。它走过的是 2 segments. So the angle covered 60 degrees times 2 equals 120 degrees. 这是大概的我们算出来的这个数据。那么哪一个数据离它最近呢？ The best estimate 啊，非常好，是不是？这里是我们跟它完全一样的，是吧？ So answer we choose 3. Alright. 这个地方呢，我们学了一个新的图形，叫做正的六边形 （regular hexagon）。正的六边形有6条边，然后呢，它的 each side of the hexagon is equal. So divide 360 degrees 一圈 into 6 equal portions. Alright， 这就是我们的转盘问题。OK，and很简单，是吧？下一次呢，如果说遇到有选项是118，但是因为它 is the closest to 120 degrees， so 如果你见到那样子的答案，如果你没有120，你也要选这个离它最近的啊。这就是它的 the best estimate 的意思，就是选最好的一个估算的结果。Alright。And that is all for this question. This is Teacher J. Thanks for watching this video. I'll see you guys next time. Bye bye.